Statasigi oina chahi asida hectare chambrigi lamda organic farming mai pakna pangthoknaba leingakna honari haina Chief Minister Yumnam Khemchana phongdukre. Wafamasi State Agricultural Management and Extension Training Institute Samiti Department of Agriculture na sinduna pangthokpa State Krishi Mela hodopagi thoramda mahakna phongdokhibani. Valence use of fertilizer haiba timda ngasidagi hayeng fauba Palace Compound da leiba City Convention Center da chathagadaba mela asi hodopagi thoram aduga mari leinana Chief Minister Yumnam Khemchana hai. Prime Minister Narendra Modi gi meeting makhada chemical fertilizer na miyoibagi hangchang da manghaliba si yenglaga yariba makhai lawu singu gi thabak chathabada chemical fertilizer sizinaba hantanaba thorang paikhatli. Status the hectare chamri gi lamda organic farming pangthokpa hautre. Chahi asida hectare chamri gi lamda organic farming mai pakna pangthokna ba honari. Organic farming mai pakna chatha bahaiba sida miyam amadi lengak ani khutsamna duna chatpa mathau tai haina mahakna phongdokhi. Mahakna makha tara hai statasigi oina handloom and handicrafts agriculture amadi horticulture asi Manipur gi sanmilonda achoba ngaklo ama piriba sector ni lomi singna low lokpa loiraga matam sangna lofom sing hanghanduna thamliba si leihandana ba khonasi hangduna leiriba lofom sing double cropping na chingba pangthoktuna chathok marang kaina puthoklabadi aikoi gi sanmilonda achoba mateng ama oigani low uba panthada lomi singna urea fangi fangde haibagi wakat adumak lakpa thengnari mamang chahida statasigi oina urea bag lak amaga lising marifu sizinaki hauji oina statasida urea bag lak amaga lising yankhai leiri chahi asigi September tha faubada statasida puna urea bag lak anirom leiragani mamang chahi dagi har hanthana sizinasi hairagasu handaki chahi asidana hena har leibagi phibam ama lakli har singasi kadai da sizinaki haibadu department na kumna yengsinsi haina mahakna makata ki sei gudingi urea si season si orkanda phangi phangde haidana khabar da yok bokot ba dum thengne koisu so last year consumption si 1,80,000 bags ni 2025 ki consumption si ado huji presently engona pibira ko report ta 1,50,000 bags laire so 1,80,000 bags laigri si till September 2025. So till September 2026 tadi with 2 lakhs bags in lairani. So ini saya bagi honorable bagi wazara jina su thambilami masi kam si nari ke do masi karuna department na khangjan bachume haidana. Ini last year tadi handasi haraga pot fertilizer di hian leidori wanaksi. Sisu phangde mo haidori ne. So something somewhere is wrong. Karai don't be sadly. Kari thabada no khangde na yo putari khangde amadari khangde masi si nari si hell hazard oiba porina masi department na kupna yengjan biraga sai aingonda gi su karamba makhal gi mateng pangi haibadu haibira kanda masi punni yengjamina si City Convention Center gi auditorium da pangthokhiba ngasi gi thoramaduda Chief Minister Yumnam Khemchana Manipur Seed and Organic Certification Agency Masoka Haunabi matungina launch tawki loinana lawu singu gi lamda thoido hendongna thabak tawriba farmer marida state level best farmers award ki mana lanthokhi loinana best ATMA district award ki ahanba ani suba amadi ahum suba manana mathang sina Imphal East Imphal West amadi Churachandpur amadi Chandel district ta khutsina ki Thawramadugi manung channa natural farming gi lamda Manipur lenga ki agriculture department ka Central Agricultural University CAU ga memorandum of understanding ama khudek pinakhi Thawramaduda khangalaba lomi singda subsidized farm machinery sing so yanthokpaga loinana natural farming gi pambai sizinaduna puthokpa certified product sing su launch tawki loinana potok sing puthokpa farmer sing da certificate kusinaduna pukning thogatki Ngasigi Thawramaduda Chief Minister Yumnam Khemchan Kairawe Sige MLA Laurembam Rameswar Konthau Zame Sige MLA Dr. Sapam Ranjan Lamsange Sige MLA Sorokhaibam Rajen Thange Sige MLA Tongbram Ravindro Hyanglam Sige MLA Dr. Yumnam Radeshyam CAU gi Vice Chancellor Anupam Mishra amadi Agriculture Department ki Commissioner Thaithuilung Pamaina mathang sina Chief Guest amadi Guest of Honor wina saryaki Ngasidagi hayeng fawba chathagadaba State Krishi Mela asida tongan ba Puna stall kunmari hangdoktuna agriculture amadi horticulture gi pothok sing utli